Ano, pipirahan ta ini? Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw pag-upa hin tubog, ayaw. Oy, ayaw, ayaw pag-upa ini, oy. Ayaw pag-upa ini, ayaw. Kontenton ta kami. May-ada man kami didi naagian, nahubog. Makaradlok pag-content ba? Kay nagbibinulaw pa gud. Guys, naman guys, hubog guys. Ala, ala, ala. Sino ito? Yung ura, ura. Bahin kita dinhi kuanon. Oh, tago ta, tago, tago, tago. Tago kita, tago. Ano ito? Uda, tago kita, tago. Tara pag naman. Waray pa kita armas hini, oh, bahin kita pagkuanon hini. Mauli na kita, mauli. Na, nahubog. Mauli na kita. Uda, uda. Ano yan, ano yan? Adi na pa ko, adi na. Uda. Uda, uda, uda. Wala, nag-iisog. Uda, nag-iisog, nag-iisog. Kaistorya, kaistorya. Kaistorya, kaistorya. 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 Kaistorya, kaistorya, kaistorya. Huy, kaistorya. Makuha lang ko tumal, makuha. Diri, magba-vlog man la kami. Yari kamo, ha? Magba-vlog man la kami dinhi, magba-vlog. Magba-vlog man la kami dinhi. Hey, Toy, pag-upani, pag-upani kay hubog. Ayaw pag-upani kay hubog. Ano, pipirahan ta ini? Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw pag-upa hin tubog, ayaw. Oy, ayaw, ayaw pag-upani, oy. Ayaw pag-upani niyo, ayaw. Sila kay nakabidyo man, ayaw niyo paglabti, ayaw niyo kay nakabidyo. Bisan niya maglalabot. Di kay baro nga piyos ako. Di kay baro nga piyos ako. Kaptan ko na ito. Ah, iba. Ay, ay, pabili, Joy, kay dapat may babaro nga piyos ako. Ayaw, ayaw, ayaw pagbiray. Sige. Ano rin nga sa nga piyos ako, ah. Sige, sige, uli na nato ka to. Ano rin nga sa nga piyos ako, ah. Paturog, sige. Mauli na la ako. Sige, sige. Mauli na la ako, diya. Sige, sige. Pag-video na la ako, diya ako. Ano iyo? Kuan dida ako. Sige, sige. Ano ibuhaton niyo? Hubog ngani, nakaturog, ah. Ayan. Ari nga sa. Oh, sige, sige. Iyo sa ko, ikaw mo lang para, ma. Oh, sige, sige. Mauli na ako. Sige, sige. Hinay, hinay, hinay. Guys, waray kita makapag-content, ano, kay may-ada man inagi didi nga nagbibinulaw. Sunod na la kami buwas. Diyan mag-content, abangi na la niyo it am content. So, pasok an nagbulaw. Ay, shout out guys, ha. Kapalhak TV. Kapalhak, Kapalhak. Paki-follow na la, share, and like. Guys, ako nga guys, si Boy Holos, guys, paki-follow na, paki-share para updated kamo ha mga video. Okay, guys. O, next. So guys, ako nga hi Gian Sabalos Vlogger, paki-follow liwat ngan paki-subscribe na YouTube channel, Gian L. Abalos. So, yun. So, yun guys, asya la to. Abangi na la niyo amon content buwas para adto namon mga collab. At namon mga content nga magpakawan, magpakatarawa. Sige guys, ha. Salamat. Sige, sige, sige.